Цуьнгаш валахь, АллахӀа гӀо до суна, алхьамдулиллахӀ. Уггаре коьртаниг, алхьамдулиллахӀ аьлла, хьайна деллачунна хьо реза хилар ду. Цундела вай алхьамдулиллахӀ баха. МашаАллахӀ. Хьо хьайна Дала деллачунна хастам беш мел ву, АллахӀ хьуна гӀо деш ву. Хьуна мила ву ца хууш волу стаг ваийту цо хьуна гӀо дохьуш. Мичча хенахь милла дуьхьал кхетий хьуна гӀо до. Уггаре доккха ниӀмат ду-кх иза. АлхьамдулиллахӀ. Ши шо зама ас чохь йоккхучу хенахь, суна АллахӀа хьакхачийна-кх и рицкъ. Суна дагахь доцучу агӀор. Ас ма-аллара, суна муьлш бу ца хуучу наха гӀо дора-кх суна. АллахӀера ду хьуна хӀара олий. Дика ду, ахь элира-кх хьайн рицкъ хьакхочур ду аьлла. ВаллахӀи, сан ваша, хьоьга сайна хӀумма а кховде ца аьлла хьуна ас иза. Ас оьцур дац хьуна и хьа. Дела реза хуьлийла хьуна, Ӏад Ӏелахь. Ахь хӀинца хӀун элира? Рицкъ хьакхочур ду элирий ахь? Элира, алхьамдулиллахӀ. Хьакхаьчна-кх хьуна иза. ВаллахӀи, сан ваша, хьоьга хӀара хӀума дайта Ӏалашо йолуш ма ца аьлла ас иза. Суна хаьа, валлахӀи, хьалаца хӀара ахча. АллахӀ реза хуьлда хьуна, сан ваша. Ахь бохучух со кхеташ ву хьуна, хӀара хьан рицкъ ду. Дела реза хуьлда хьуна. ХӀара АллахӀера комаьршо ю хьуна. Ла илахӀа иллаллахӀ. И хьуна операцин тоьар.